מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס' עמוד א', לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין גמרא ביז יעצט, אז א עיר של רבים, א שטאט וואס איז דא מער ווי 600 טויזנט מענטשן וואס וואוינען דארטן, טאמער די שטאט איז צוגעמאכט פון איין זייט, אפילו ס'איז דא א רשות הרבים, ס'איז דא א גרויסע גאס וואס פארט אדורך אין שטאט, נאר וויבאלד ס'איז אפגעהאקט פון איין זייט, ס'הייסט איך קען נישט ממש אדורכגיין פון די גאנצע זייט, דעמאלס זאג איך מערבין את כולה קען איך מאכן איין גרויסע עירוב אין די גאנצע שטאט. איז לאמיר אנהייבן די לעצטע ניין שורות אויף דף נ"ט עמוד ב'. פרעגט די גמרא אזא שאלה, בעא מיניה רב אמי בר אדא הרפנאה מרבה, האט מען געפרעגט א שאלה צו רבה, סולם מכאן ופתח מכאן מהו, וואס איז ביי די צוגעמאכטע חלק פון די וואנט, הייסט ביי די שטאט דאך צוגעמאכט פון איין זייט, יעצט שטעלט ער אוועק א לייטער, ער לייגט אוועק א לייטער, מילא פשט יעצט קען מען אדורך גיין עס פון ביידע זייטן, איין זייט דאך ממילא אפן, און די אנדערע זייט דא א לייטער יעצט, איז די שאלה איז, הייסט די לייטער אזוי ווי א פתח אזוי ווי א עפענונג צו די שטאט, ממילא קען איך שוין נישט מאכן איין גרויסע עירוב, אדער זאג איך ניין, למעשה ס'איז דא א וואנט דארטן, און ממילא זאג איך אז ס'הייסט נאך אלץ א צוגעמאכטע שטאט, און ממילא קען איך מאכן א עירוב דארטן. אמר ליה האט אים געזאגט, הכי אמר רב, אזוי האט רב געזאגט, סולם תורת פתח עליו, א סולם א לייטער האט אזוי ווי א עפענונג האט א דין פון א עפענונג, און ממילא וויבאלד מ'קען אדורכגיין דארטן, קוק איך אן אז די שטאט איז אפן פון ביידע זייטן, אויב אזוי קען איך נישט מאכן איין גרויסע עירוב. זאגט די גמרא, אמר להו רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט לא סטיתו ליה הערטס אים נישט אויס, הכי אמר רב אדא אמר רב, אזוי האט רב אדא אמר רב געזאגט, סולם תורת פתח עליו, א סולם קען האבן א דין פון א עפענונג, אבער ותורת מחיצה עליו, אז עס קען אויכעט האבן א דין פון א מחיצה, און ער איז מסביר, תורת מחיצה עליו, ווען זאג איך אז די סולם האט א דין פון א מחיצה, כדאמרן, אין אזא פאל אז דו האסט די שטאט וואס האט א וואנט, ווייל דו האסט אוועקגעשטעלט א לייטער ממש ביים סוף, דאס מאכט נישט קאליע מיין שטאט, און ממילא זאג איך נישט אז די לייטער יעצט הייסט א נייע פתח צו די שטאט, נאר איך קוק עס אן אזוי ווי א מחיצה, און ממילא זאג איך ס'שטערט נישט און קענסט ווייטער האלטן א גרויסע עירוב. אבער תורת פתח עליו ווען זאג איך אז א סולם קען האבן א דין פון א פתח, דאס רעדט זיך בסולם שבין שתי חצרות, אז איך האב צוויי גערטענערס, איך האב צוויי שכנים, כדי זיי זאלן קענען טראגן איינער צום צווייטן, מוז מען מאכן עירובי חצירות. יעצט איך קען נאר מאכן עירובי חצירות טאמער איז דא א עפענונג פון איין שכן צום צווייטן. איז יעצט אז דו ווילסט קענסטו אוועקשטעלן א לייטער, איז רצו אחד מערב, אז דו ווילסט קענען זיי יעצט מאכן צוזאמען איין עירוב צוזאמען ביידע שכנים, און מילא קענען זיי טראגן פון איינער צום צווייטן, רצו שניהם מערבין, אז דו ווילסט קענען ביידע שכנים זאגן ניין, אונז ווילן נישט אנקוקן די לייטער אזוי ווי א עפענונג, און מילא דער פון רעכטס גייט מיט זיינע אנדערע שכנים פון רעכטס, דער פון לינקס גייט מיט זיינע אנדערע שכנים פון לינקס, און ממילא זיי האבן נישט קיין שייכות, און ממילא זאגט ער, אז רב האט געזאגט דו קענסט דיך אויסוועלן א לייטער קענסט דיך אויסוועלן, אז דו ווילסט קען עס זיין א עפענונג, אז דו ווילסט קען עס זיין א צוגעמאכטע פלאץ, און ממילא ביי די שטאט הייסט עס אוודאי אזוי ווי א צוגעמאכטע פלאץ, און ממילא מאכט עס נישט קאליע דעם עירוב, ביי די שכנים אז זיי ווילן קענען זיי אנקוקן די לייטער אזוי ווי א פתח, און ממילא קענען זיי מאכן עירוב צוזאמען און טראגן פון איינער צום צווייטן. פרעגט די גמרא, ומי אמר רב נחמן הכי, האט דען רב נחמן טאקע געזאגט אזא זאך אז א לייטער קענסטו אנקוקן אמאל אזוי, אזוי, ס'הייסט דו קענסט דיך אויסוועלן וואס דו ווילסט האבן, ווי אזוי ווילסטו אנקוקן די לייטער, פרעגט אים, והאמר רב נחמן אמר שמואל, אנשי חצר ואנשי מרפסת, איך האב געהאט צוויי שכנים וואס האבן געוואוינט צוזאמען, ממילא איינער געוואוינט אויבן אויף א מרפסת, אויף א balcony און איינער געוואוינט אונטן, יעצט ששכחו ולא עירבו, זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב צוזאמען, זיי האבן פארגעסן צו מאכן א עירוב צוזאמען, איז לכאורה עס איז דא דא א לייטער, און ממילא זאג איך אז דער פון אויבן מיט דער פון אונטן האבן ביידע access צו די חצר, קוק איך זיי אן ווי צוויי שכנים, איז צוויי שכנים מוזן דאך מאכן א עירוב צוזאמען. עס שטייט דארטן אזוי איז אם יש לפניה דקה ארבעה, טאמער זיי האבן געמאכט א קליינע ווענטל, דער פון אויבן האט געמאכט א קליינע ווענטל, דעמאלס אינה אוסרת, דעמאלס זאג איך אז דער פון אויבן האט נישט קיין שייכות מיט אונטן, און ממילא אינה אוסרת אסר'ט עס נישט, וויבאלד זיי אפילו זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, אבער די דקה ווייזט אז איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט מיין שכן פון אונטן, אבער ואם לאו אוסרת, אבער טאמער האט נישט געמאכט קיין דקה, האט נישט אוועקגעשטעלט א ווענטל דארטן, זאג איך אז וואס? אז דער פון אויבן אסר'ט פאר דער פון אונטן. יעצט ווי אזוי קען דער פון אויבן אסר'ן פון דער פון אונטן? דאס איז דאך נאר ווייל ס'דא א לייטער דארטן, די לייטער connect דער פון אויבן אויף פון אונטן. זעסטו דאך דא קלאר א ראיה אז א לייטער האט א שם פתח, ס'איז אזוי ווי א עפענונג, און ממילא זאג איך דער פון אויבן איז אזוי ווי דער פון אונטן, און ממילא וויבאלד ס'איז איין זאך געווארן מוזן זיי ביידע מאכן עירובי חצירות, און ממילא זאגסטו, ווי אזוי קענסטו יעצט זאגן אז רב נחמן האט געהאלטן אז מ'קען מאכן א לייטער קענסט אנקוקן ווי א פתח, קענסט אנקוקן ווי א מחיצה נישט אמת, דא זעה איך אז רב נחמן האט געזאגט בשם שמואל אז די לייטער הייסט אזוי ווי עפענונג און ממילא מוזן זיי מאכן צוזאמען א עירוב. זאגט די גמרא ניין, הכא במאי עסקינן בלא גבוה מרפסת עשרה, דא רעדט זיך אז דער מרפסת איז נישט געווען הויעך צען טפחים, נאר ס'איז געווען אסאך נידריגער, ס'איז געווען ביז ניין טפחים, דאס הייסט ס'איז געווען ביז צען טפחים, און ממילא וויבאלד ס'איז נישט קיין צען טפחים, זאג איך אז דער פון אויבן וואוינט נישט אויבן, נאר דער פון אויבן וואוינט בעצם אונטן צוזאמען מיט זיין שכן פון אונטן, און ממילא וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים זענען זיי פשוט שכנים וואס זענען אויפן זעלבן שטאק, איי דאס איז אביסל העכער, אבער וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים, קוק איך אים נישט אן ווי א אנדערע שטאק, ממילא קוק איך אן אזוי ווי זיי זענען צוזאמען, און ממילא אז זיי זענען צוזאמען מוזן זיי מאכן א עירוב. איז ממילא פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, איך פארשטיי זייער גוט האסט מיר געענטפערט, אבער ואי לא גבוה מרפסת עשרה, כי קא עביד דקה מאי הוי, אז דער פון אויבן שטעלט יעצט א קליינע ווענטעלע אוועק דארטן, וואס וועט עס העלפן? דעם די דקה וועט גארנישט אויפטון, למעשה וואוינט ער ווייניגער ווי צען טפחים, פשט וואוינט אויפן זעלבע level ווי דער פון אונטן, אויב אזוי דארפן זיי מאכן א עירוב, מילא וואס העלפט מיר, וואס זאגט די ברייתא אז דו האסט אוועקגעשטעלט א דקה, מוזן נישט מאכן קיין עירוב, זיי דארפן אייביג האבן א עירוב. ענטפערט די גמרא, מגופפת עד עשר אמות. דא רעדט זיך אז בעצם די balcony איז שוין צוגעמאכט ביז צען אמות, ס'הייסט דא עפענונג וואס דא א פתח, ס'הייסט דא עפענונג אויף אראפצוגיין, יעדע עפענונג ביז צען אמות הייסט אזוי ווי עפענונג, איז ממילא דכיון דקא עביד דקה וויבאלד ער שטעלט אריין אין די עפענונג א דקה, וואס דאס איז א קליינע וואנט וואס איז אלס סימן וואס די אויבער זאגט רבי איד איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיך פון אונטן, דעמאלס אסתלוקי אסתלק ליה מהכא, מיט דעם וואס ער שטעלט אוועק די דקה מיט דעם זאגט ער איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיך, איז אין די אמת אריין ענטפערט די גמרא אזוי. אז די לייטער טוט גארנישט אויף, די לייטער איז נישט קיין פתח, די לייטער איז נישט קיין מחיצה, דו קענסט דיך אויסוועלן וואס דו ווילסט מאכן, און די connection צווישן די אויבערע מיט די אונטערע געשעט נישט דורכן לייטער, ס'איז פשוט ווייל ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים הויך, ממילא קוק איך אזוי אן ווי זיי זענען אויפן זעלבן level. איי וועסט מיר פרעגן ווי אזוי א דקה העלפט, אז איך וואלט נישט געהאט קיין ווענטל ווי אזוי ווי אזוי קען העלפן א דקה, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, מ'רעדט דא טאקע אז דא א ווענטל, און ממילא ס'איז דא פשוט א אפענע טיר, ווייל איך קוק אן יעדע לאך ביז צען אמות אזוי ווי א פתח, אז איך מאך צו דעם פתח מיט דעם ווייז איך, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט מיין שכן פון אונטן, און ממילא בעצם וואלטן זיי געדארפט מאכן עירוב, אז דו מאכסט א דקה און דו ווייזט איך וויל נישט האבן קיין שייכות, דעמאלס זאגט ער פון אויבן, אונז האבן צוויי פארשידענע רשויות, איך האב נישט קיין זכות אינעם חצר אונטן, און ממילא קען דער פון אונטן ווייטער טראגן אנע צו מאכן א עירוב. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל, כותל שנפרצו בסולמות, אז דו האסט א וואנט וואס איז דארטן נפרצו בסולמות, הייסט איך האב א וואנט, און די גאנצע וואנט האב איך אוועקגעשטעלט מיט סולמות, ביז יעצט האבן מיר גערעדט איך האב איין סולם וואס גייט אריבער, זאגט ער וואס איז די הלכה אפילו ביתר מעשר אפילו עס איז מער ווי צען אמות, תורת מחיצה עליו, קוק איך נאך אלץ אן די לייטער אזוי ווי עס איז א מחיצה, און מילא זאגט ער אז וואס אפילו נישט נאר ווען איך האב איין לייטער קען איך אנקוקן די לייטער ווי דו ווילסט, נאר אפילו האסט א גאנצע וואנט פול מיט מחיצות, פול מיט לייטערן, קוק איך נישט אן די לייטער אז דאס איז יעצט זיכער א עפענונג איינס צום צווייטן, ניין, זאג איך נאך אלץ, תורת מחיצה עליו, קענסט עס אנקוקן ווי א גרויסע וואנט. זאגט די גמרא יעצט, רמי ליה רב ברונא לרב יהודה במרצעתא דבי רב חנינא, האט רב ברונא געפרעגט א קשיא צו רב יהודה, און ס'איז געווען אין די מרצעתא דאס די oil press פון רב חנינא, פרעגט אים אזא שאלה, מי אמר שמואל תורת מחיצה עליו, זאגסטו אז וואס? אז די לייטער ווערט אנגערעכנט אזוי ווי א וואנט, אזוי ווי א מחיצה, האט דען שמואל טאקע געזאגט אזא זאך? ואמר רב נחמן אמר שמואל, אנשי מרפסת ואנשי חצר ששכחו ולא עירבו, די זעלבע שאלה וואס מען האט ביז יעצט געפרעגט פרעגט ער אים אויך, אז וואס אז איך זע אז די צוויי שכנים וואס דער פון אויבן האט נישט געמאכט קיין עירוב מיט דער פון אונטן, און זיי האבן א לייטער וואס גייט פון אויבן אויף אראפ, אם יש לפניה דקה ארבעה אינה אוסרת, טאמער איז דא א דקה דעמאלטס איז דער פון אויבן אסר'ט נישט דער פון אונטן, דער פון אונטן קען מאכן קען טראגן זיין חצר, ואם לאו, אבער טאמער איז נישט דא קיין דקה, אוסרת, אסר'ט דער פון אויבן אויף דער פון אונטן, מילא דער פון אונטן קען נישט טראגן זיין חצר ווייל זיי האבן פארגעסן צו מאכן עירובי חצירות. פרעגט אים, זעסטו דאך קלאר אז שמואל האלט אז פארוואס איז דער אויבן שייכות מיט דער פון אונטן ווייל ס'איז דא א לייטער, זע איך אז די לייטער איז א תורת פתח, און נישט אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט אז א לייטער קען זיין א מחיצה. זאגט די גמרא, ענטפערט די גמרא זעלבן תירוץ, הכא במאי עסקינן, דלא גבוה מרפסת עשרה, ס'רעדט זיך דא אז די מרפסת איז נישט געווען הויעך עשרה, און ממילא וויבאלד ס'נישט געווען הויעך עשרה, ס'איז געווען נידריגער, מילא דאס איז וואס connect אים צום צווייטן, הייסט די חילוק פארוואס ווערט דער פון אויבן connected צום אונטן איז נישט וועגן די לייטער, די לייטער טוט גארנישט אויף, נאר די לייטער קען זיין באמת א מחיצה, נאר וויבאלד ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים, איז די פשט ס'איז די זעלבע level ווי דער פון אונטן, מוזן זיי מאכן עירובי חצירות צוזאמען, האבן זיי נישט געמאכט קיין עירוב צוזאמען, טאר מען נישט טראגן אינעם חצר. פרעגט די גמרא ואי לא גבוה מרפסת עשרה אויב אזוי כי קא עביד דקה מאי הוי, די זעלבע קשיא, אויב האסט נישט געלייגט קיין די מחיצה דארטן און ס'איז נישט הויעך צען אמות, אויב אזוי, צען טפחים, אויב אזוי וואס העלפט מיר א דקה, א קליינע ווענטל, דאס האקט עפעס אפ די פון אויבן צו אונטן, למעשה זענען זיי אויפן זעלבן level. זאגט די גמרא די זעלבע תירוץ, מגופפת עד עשר אמות, מ'רעדט דא איז דא א קליינע ווענטל וואס איז אפן ביז צען אמות, דכיון דקא עביד דקה אסתלוקי אסתלק מהכא. וויבאלד ער לייגט ער מאכט צו דעם וואנט, ער לייגט אריין א דקה, ווייזט דער פון אויבן הגם איך בין בעצם אויפן זעלבן לעוול מיט דיך, ווייל איך בין ווייניגער ווי צען טפחים, אבער מיט דעם וואס ער לייגט אריין א דקה ווייזט ער איך האב נישט קיין שייכות מיט דיך, און ממילא אז דו ווילסט קענסטו גיין אין דיין אייגענע פלאץ, דיין חצר פון אונטן האט מיט דיך, האט גארנישט מיט מיך, און ממילא אז זיי האבן נישט קיין שייכות, דער פון אויבן זאגט איך האב נישט קיין שייכות מיט אונטן, אויב אזוי דער פון אונטן וואוינט דארטן אליינס, אויב אזוי מוז מען נישט מאכן קיין עירוב. די זעלבע זאך האט מען געלערנט ביז יעצט. זאגט די גמרא ווייטער, הנהו בני קוקנאה דאתו לקמיה דרב יוסף, איז געווען די מענטשן פון קוקנאה זענען געקומען צו רב יוסף, אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, הב לן גברא דליערבא לן מסאין, געב אונז איינער וואס קען מאכן א עירוב אויף אונזער שטאט, ס'הייסט אונז ווילן האבן א עירוב אין אונזער שטאט, שיק אונז איינער וואס קען מאכן דעם עירוב. אמר ליה לאביי, האט רב יוסף געזאגט צו אביי, זיל ערב להו, גיי און מאך א עירוב אין יענע שטאט, וחזי דלא מצווחי עלייהו בבי מדרשא, אבער מאך זיכער מ'זאל דיך נישט אנשרייען אין בית מדרש, הייסט מאך עס אויף א קלוגן אופן, דעם עירוב ווען דו מאכסט עס, וואטש איט, מענטשן זאלן זיך נישט אנשרייען. זאגט ער, פארציילט די גמרא, אזל איז ער געגאנגען, חזא להנהו בי להנהו בתי דפתחין לנהרא, האט ער געזען די הייזער וואס זענען אפן צו די נהר, ס'הייסט ביי די סוף פון די שטאט איז געווען הייזער וואס זענען געווען אפן צו די נהר, ס'הייסט נישט געווען באמת א חלק פון די שטאט, און האט נישט געקענט לייגן א חלק פון די עירוב. אמר האט ער געזאגט, הני ליהוו שיור למתא, האט ער געזאגט מען דארף טאמער ס'איז געווען א עיר של רבים, יעצט נעשה של יחיד, הייסט האט מען פריער געלערנט מען דארף איבערלאזן א חלק פון די שטאט וואס זיי איז נישט אינקלודעד אין עירוב, האט ער געזאגט לאמיר נעמען די הייזער וואס איז אינדרויסן פון די שטאט וואס איז facing די וואסער, מילא איך קען זיי עניוועי נישט צולייגן צום עירוב, לאמיר זיי נוצן אלס שיור, דאס וועט זיין די איבעריגע חלק און דאס וועט זיין די סימן אזוי ווי מען דארף מאכן אזוי האבן געלערנט אין די פריערדיגע דף. הדר אמר, שפעטער האט זי צו זיך געזאגט, אין מערבין את כולה תנן, אונז האבן געלערנט אז אז די משנה איז געשטאנען אז אין מערבין את כולה, איך קען נישט נעמען די גאנצע שטאט אינקלודן אין די עירוב. זאגט ער מכלל האט ער געטראכט צו זיך, דאי בעי לערובי מצי מערבי, איך קען נישט נעמען די הייזער ווייל די הייזער קענען נישט זיין א חלק פון די עירוב ווייל זיי פעיסן די אנדערע וועג, זענען דרויסן פון די וואנט, און ממילא האט ער געזאגט, לכאורה די די הייזעלעך וועט מיר נישט העלפן, ווייל עס מוז זיין זאכן וואס וואלטן געקענט זיין א חלק פון די עירוב נאר כ'לאז זיי אויס אלס סימן, אבער דער וואלט קיינמאל נישט געקענט זיין א חלק פון די עירוב, ממילא זאגט ער ניין, זיין עצה איז נישט געווען קיין גוטע עצה. אלא וואס זאל איך טון? איעביד להו כוי, איך וועל מאכן פענסטערס, דאס הייסט מיט דעם וועל איך זיי אינקלודען אריין אין די שטאט, דאי בעי לערובי דרך חלונות מצי מערבי, אז איך וויל קען איך זיי אינקלודן דורכן די פענסטערס וואס איך גיי מאכן, איך גיי מאכן עפעס נייע לעכער דארטן, ממילא מיט דעם וועל איך זיי קענען קאנעקטן, און ממילא דעמאלטס וועל איך זיי אויסלאזן האב איך אויפגעטון. הדר אמר, שפעטער זיך געטראכט, לא בעי, ניין, ס'פעלט נישט אויס צו מאכן די לעכער, ס'פעלט נישט אויס צו מאכן די פענסטערס, דהא רבה בר אבוה מערב לה לכולה מחוזא, ארסייתא ארסייתא, אז ער האט געמאכט דארטן א עירוב, ס'איז געווען אזא שטאט, וואס האט געוואכט, אנשטאטס צו מאכן איין גרויסע עירוב, האט ער געמאכט שטיקלעך, יעדע שורה איז געווען א עירוב פאר זיך, איינמאל איין, דריי, ס'הייסט ס'איז געווען דריי עירובים. פארוואס? משום דפירי דבי טורי, ווייל אינמיטן איז געווען לעכער, וואס מ'האט אריינגעלייגט דארטן א גרויסע אוצרות פון עסן וואס מ'האט אוועקגעלייגט דארטן, און מילא אין יענע שטאט מחוזא האט מען נישט געקענט מאכן איין גרויסע עירוב, האט מען געמאכט דריי עירובים יעדע בלאק איז געווען א עירוב פאר זיך, דכל חד וחד הוה שיור לחבריה, וויאזוי האט ער עס געמאכט? ווייל ער האט געמאכט אזוי, אז די פון, לאמיר זאגן די ערשטע בלאק, די שיור די איבעריגע חלק וואס נישט אינקלודעד איז געווען די צווייטע בלאק, די צווייטע בלאק האט געמאכט א עירוב פאר זיך, און די שיור די איבעריגע חלק אלס סימן איז געווען די ערשטע, און מילא האט אייביג גענוצט די אנדערע אלס שיור אלס איבעריגע חלק אלס סימן כדי אכטונג צו געבן אויף עירובים. זאגט די גמרא ואף על גב דאי בעי לערובי בהדי הדדי לא מצי מערבי, דארטן האט מען קאנעקטעד די גאנצע שטאט, ס'הייסט מ'האט געמאכט יעדע שטיקל איז געווען א עירוב געווען די שיור פאר די אנדערע, הגם בעצם האט נישט געקענט מאכן איין גרויסע עירוב ווייל די לאך אינמיטן האט געשטערט, און ממילא אויב אזוי איז דא די זעלבע זאך, הגם די הייזער קענען נישט ווערן אינקלודעד, אבער אזוי ווי דארטן זעה איך מ'האט גענוצט א חלק וואס האט נישט געקענט ווערן אינקלודעד אינעם עירוב האט מען עס גענוצט אלס שיור, אויב אזוי האט ער געטראכט אויב אזוי עס פעלט נישט אויס צו מאכן לעכער, איך וועל נוצן די הייזער הגם בעצם מ'קען זיי נישט אינקלודעד אבער ס'שטערט נישט אזוי ווי מ'האט געזען די מעשה מחוזא. הדר אמר שפעטער האט זיך נאכגעזאגט אז לא דמי, ס'נישט קיין פארגלייך, פארוואס? ווייל התם אי בעי לערובי דרך גגות, דארטן איז געווען, עס איז געווען א קאנעקשאן, מ'האט געקענט אריבערגיין פון איינס צום צווייטן, און מילא האט ער געזאגט פון דארטן קען מען נישט ברענגען א ראיה אז דו קענסט נוצן א שיור א זאך וואס מ'קען נישט נוצן אינעם עירוב, פארוואס? ווייל טעקניקלי וואלט מען דארטן יא געקענט סאמהאו מאכן איין גרויסע עירוב, ווייל מ'האט געקענט אריבערגיין דורך די גגות, דורך די דעכער האט מען געקענט אריבערגיין פון איין פלאץ צום צווייטן, און מילא דאס איז געווען די סיבה פארוואס דארטן האט מען געקענט נוצן איינס אלס שיור פאר די צווייטע. אבער והני לא מערבי, אבער ביי אונזער פאל, דא קען איך דאך נישט קאנעקטן איינער צום צווייטן. הלכך ניעבדן כוי האט ער זיך געטראכט ווייסט וואס איך וועל יא מאכן די לעכער אין די שטאט, אזוי אז מען קענען קאנעקטן, די בעצם וואלטן זיי געקענט ווערן א חלק פון עירוב, נאר מיט דעם וואס איך מאך פענסטערס, ממילא קען איך זיי איבערלאזן. הדר אמר שפעטער זיך געטראכט ניין, ס'פעלט דאך נישט אויס צו מאכן די לעכער, כוי נמי לא בעי, באמת כ'דארף נישט מאכן די לעכער אין די ווענט, כ'מיין כ'דארף נישט עפענען די הייזער כדי צו זיין אינקלודעד אין דעם שטאט, פארוואס? דההוא בי תיבנא, ס'איז געווען א גרויסע תיבנא, ס'הייסט ס'איז געווען אזא פלאץ וואס מ'האט א סטארעדזש פלאץ, דהוה ליה למר בר פומבדיתא, ס'איז געווען עפעס א מענטש וואס האט געהאט אזא גרויסע סטארעדזש פלאץ, בפומבדיתא אין די שטאט פומבדיתא, אין די שטאט פומבדיתא, ושויה שיעור לפומבדיתא, און די הויז, די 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 אוצר, דאס איז געווען די שיעור די איבעריגע חלק פון פומבדיתא, ס'הייסט מ'האט איבערגעלאזט דעם גאנצן סטארעדזש פלאץ אלס שיעור אלס סימן אז פאר די שטאט פומבדיתא, זעט מען דארטן בעצם הגם די גאנצע סטארעדזש פלאץ איז בכלל נישט געווען קיין חלק פון די שטאט, און ס'איז נישט געווען קיין חלק פון דעם עירוב, נאך אלץ האט מען קען נוצן די סטארעדזש פלאץ אלס סימן, אלס שיעור, אלס איבעריגע חלק וואס מ'האט נישט אינקלודעד אינעם עירוב, און ממילא אויב אזוי דא אויך וועל איך נוצן די הייזער אז זיי זענען מיין שיעור, דאס איז מיין איבעריגע חלק וואס איך בין נישט אינקלודעד אינעם עירוב, כדי אלס סימן מ'דארף אכטונג געבן. אמר האט ער געזאגט צו זיך, יא, בין איך מיר גערעכט, און היינו דאמר לי מר, דאס איז טאקע וואס מ'האט מיר אנגעווארנט, חזי דלא מצווחי לה בבי מדרשא, מ'האט מיר טאקע אנגעווארנט, מ'זאל דיך נישט אנשרייען אין בית מדרש, ווייל וואלט איך יעצט געגאנגען גיין מאכן לעכער ביי יענעם אינדערהיים, וואלט מען מיך אנגעשריגן, וואלט מיך אנגעשייגעצט, און מילא דאס איז געווען די קלוגקייט וואס רב יוסף האט מיר געזאגט, געב אכטונג, ווען דו מאכסט אן עירוב, מ'זאל דיך נישט אנשרייען אין בית מדרש, ווייל כמעט וואלט איך געגאנגען מאכן לעכער אין יענעמ'ס הויז, כדי צו קענען זיין אינקלודעד, וואס בעצם בכלל נישט נעסעסערי, עס פעלט נישט אויס, אזוי ווי מען זעט ביי די מעשה אין פומבדיתא. זאגט די גמרא ווייטער, אלא אם כן עושה חוצה לה כעיר חדשה, האט מען געהאט אז וואס? אז מען דארף, דו האסט א עיר של רבים, איז ווייטער לאמיר צוריק גיין, מ'האט געלערנט אין די תוספתא, דו האסט א עיר של רבים, אין די משנה איז געווען, מען האט געהאט א עיר של רבים, א שטאט רבים, ס'איז דא מער ווי זעקס הונדערט טויזנט מענטשן, יעצט געווארן ווייניגער ווי זעקס הונדערט טויזנט מענטשן, האבן געזאגט קען נישט מאכן איין גרויסע עירוב, נאר אלס סימן מוז איך איבערלאזן א חלק, האט מען געהאט אין די משנה א מחלוקת, אדער זאג איך אזוי ווי כעיר חדשה ביהודה, וואס זענען פופציג מענטשן, אדער ניין ס'דא אנדערע שיטות וואס האלט דריי חצרות מיט זעקס בתים, און ממילא זאגט די גמרא יעצט כעיר חדשה, דאס איז די עיר חדשה, זאגט די גמרא תניא אמר רבי יהודה, עיר אחת היתה ביהודה, ס'איז געווען א שטאט אין יהודה, וחדשה שמה, די נאמען פון די שטאט איז געווען חדשה, והיו בה נ' דירים, אנשים ונשים וטף, ס'איז געווען דארטן פופציג איינוואוינערס, מענער, קינדער, ווייבער. ובה היו משערים חכמים, און דאס איז געווען וואס חכמים האבן אייביג אפגעשאצט ווען מ'האט געדארפט איבערלאזן א שיעור, א חלק פון די שטאט וואס מ'האט נישט וואס מ'האט נישט אינקלודעד דעם עירוב האט מען עס געמאכט אזוי ווי די עיר חדשה, אזוי ווי עיר וואס האט געהייסן חדשה וואס איז געווען דארטן פופציג מענטשן, והיא היתה שיעור, און דאס איז געווארן די שיעור, דאס איז געווארן וויפיל מ'לאזט איבער פונעם עירוב אלס סימן אז מ'דארף אכטונג געבן ווען ס'קומט צו הלכות עירובין. פרעגט די גמרא איבעיא להו, איך וועל דיר פרעגן א קשיא, חדשה מאי, וואס איז מיט די שטאט חדשה אליינס, האט מען געוואלט מאכן א עירוב דארטן, ווי אזוי טוט מען עס דארטן? פרעגט די גמרא, וואס איז די שאלה, חדשה כי היכי דאיהי הויא שיעור לגדולה, אזוי ווי די שטאט חדשה איז געווען א שיעור, אז ס'איז געווען עס זעט זיך אויס א גרויסע שטאט לעבן דעם, און מ'האט איבערגעלאזט די שטאט חדשה אלס שיעור אלס איבריגע מ'האט עס נישט אינקלודעד מיטן גרויסן עירוב דארטן, און ממילא זאגט ער, אזוי ווי כי היכי דאיהי הויא שיעור לגדולה, אזוי ווי די קליינע איז געווען אלס שיעור, אלס איבריגע, אלס סימן פאר די גדולה, אויב אזוי גדולה נמי הויא שיעור לקטנה, די פאקט אז מען האט נישט גענומען די גרויסע און עס צוזאמגעלייגט מיט די קליינע, איז די גרויסע די סימן פאר די קליינע, און ממילא וואס איז די פראבלעם, מאך א געהעריגע מאך א עירוב פאר גאנצע שטאט חדשה, און די סימן פארוואס דו האסט נישט צוזאמגעלייגט מיט די גרויסע, די גרויסע העלפט דיך, און די גרויסע ווייזט, העלא, דארפסט אכטונג געבן, וועגן דעם זענען נישט צוזאם קאנעקטעד. ממילא זאגט מען איך פארשטיי בכלל נישט דיין שאלה. זאגט די גמרא דו ביסט גערעכט, דאס איז אוודאי נישט קיין שאלה, נאר וואס, אלא כעין חדשה מאי, אז איך האב א שטאט, עס איז א קליינע שטאט, ס'הייסט ס'איז געווען א ריזיגע שטאט, ס'איז געווען דארט מער ווי זעקס הונדערט טויזנט מענטשן, און יעדער איז אוועק געגאנגען פון דארטן, און ס'איז נאר איבערגעבליבן פופציג מענטשן, כעין חדשה, אז די שטאט איז אזוי ווי פופציג מענטשן, איז די שאלה יעצט מאי, פעלט נאך אלץ אויס אז איך מוז מאכן א גאנצע עירוב, איך מוז איבערלאזן מענטשן פון דארטן אלס סימן, אדער די שטאט שוין אזוי קליין ס'איז נאר פון זעקס הונדערט טויזנט מענטשן נאר איבערגעבליבן פופציג מענטשן, מילא דא פעלט שוין נישט אויס איבערצולאזן א חלק פונעם שטאט וואס זאל נישט ווערן אינקלודעד אינעם עירוב. זאגט די גמרא, רב הונא ורב יהודה, חד אמר בעי שיעור, איינער פון זיי זאגט יא, נאך אלץ פעלט אויס צו מאכן א שיעור, וויבאלד למעשה איז דאך געווען א עיר של רבים, ס'איז געווען אמאל מער ווי זעקס הונדערט טויזנט מענטשן, וחד אמר לא בעי שיעור, און איינער זאגט ניין עס פעלט נישט אויס קיין שיעור, און די גמרא זאגט נישט ווער האלט וואס. און אזוי מ'זעט פון די קליינע ד' אז למעשה הלכה איז אז לא בעי שיעור. זאגט די גמרא ווייטער רבי שמעון אומר, ג' חצירות האט ער געלערנט אז וואס די מחלוקת איז געווען אדער פופציג מענטשן, אדער ג' חצירות אין יעדע חצר איז דא צוויי הייזער. אמר רב חמא בר גוריא האט רב חמא בר גוריא געזאגט אמר רב בשם רב, הלכה כרבי שמעון, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון, אז ס'פעלט נאר אויס זאל זיין ג' חצירות און יעדע חצר זאל האבן צוויי הייזער, ס'הייסט זעקס הייזער אין טאטאל. רבי יצחק אמר, רבי יצחק זאגט אפילו בית אחד אפילו איין הויז וחצר אחת און איין גארטן, הייסט עס זאל זיין אין יענע פלאץ וואס דו לאזט איבער ס'איז גענוג אז דו האסט איין הויז מיט איין גארטן, פרעגט די גמרא חצר אחת סלקא דעתך, וואס עפעס איין חצר אליינס דאס וועט דיך העלפן דו האסט א הויז דא האסט א חצר דארטן וואס וואס וועט מען אויפטון די חצר? זאגט די גמרא אלא אימת בית אחד בחצר אחת ביסט גערעכט ס'מוז זיין צוזאמען דאס הייסט כ'מוז האבן א הויז מיט א חצר אז דו לאזט אויס די איינס זאגט רבי יצחק אז דאס אליינס איז גענוג אלס סימן צו ווייזן פארוואס לאזטו יענעם אויס דאס איז דיין סימן אז דו דארפסט אכטונג געבן. אמר ליה אביי לרב יוסף, הא דרבי יצחק, האט אביי געפרעגט צו רב יוסף, הא דרבי יצחק גמרא או סברה, איז עס א זאך אז דאס איז די גרעסטע היתר וואס ער האט געגעבן, אז נישט פופציג, נישט זעקס הייזער, נאר איינס אליינס, איז דאס א גמרא, הייסט ער האט עס באקומען דארט בקבלה פון זיינע רעבעס און אזוי האט מען טאקע געלערנט, או סברה, דאס איז א נייע חידוש פון אים אליינס. אמר ליה, האט ער אים געזאגט, האט רב יוסף געזאגט צו אים, מאי נפקא לן מינך, וואס גייט דיך אן, ס'איז א סברה, ס'איז א קבלה, למעשה פסק'נט מען ממילא נישט אזוי ווי רבי יצחק, מילא וואס גייט דיך אן, ס'איז א גמרא, ס'איז א סברה, וואס גייט דיך אן? אמר ליה האט אים געזאגט, גמרא גמרא זמורתא תהא, כ'פארשטיי נישט, דו ווילסט איך זאל עפעס אננעמען יעדע זאך אזוי ווי א ניגון, הייסט איינער זאגט א מימרא, יא איך פסק'ן אזוי ווי, הגם פסק'ן נישט אזוי ווי אים, אבער יא איך דארף נישט וויסן צו עס איז א קבלה, צו ס'איז זיין אייגענע סברה, וואס ווילסט איך זאל לערנען אלעס אזוי ווי א ניגון, און ממילא זאגט ניין איך וויל וויסן, הגם איך פארשטיי מען פסק'נט נישט אזוי ווי אים, אבער למעשה איך וויל וויסן, איז עס געווען א קבלה וואס ער האט באקומען פון זיינע רעביס, אדער איז עס זיין אייגענע סברה, איך וויל נישט לערנען און סתם זאל זיין אזוי ווי א ניגון, הייסט וואס איך לערן וויל איך פארשטיין, מילא פרעג איך דיך, איז עס א גמרא, איז א זאך וואס ער האט באקומען פון זיינע רעביס פון איינעם פון צווייטן, אדער איז עס סתם א אייגענע סברה, און ממילא טאמער דו קענסט מיך please ענטפערן, די גמרא זאגט נישט למעשה וואס ער האט געענטפערט.